Kandidatu Prezidente da Repúblika José Ramos Horta sente satisfeitu ho rezultadu eleisaun iha estasaun sentru votasaun hotu iha Timor-Leste. Kandidatu Prezidente da Repúblika José Ramos Horta sente satisfeitu ho rezultadu eleisaun iha estasaun sentru votasaun hotu iha Timor-Leste laran tomak. Kestaun ne'e hato'o husi Xefe Apoiu Tékniku ba Kandidatu Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, Rezer Soares ba STL, sábadu kalan ne'e. Em primeiro lugar, ha'u hanoin nu'udar reasaun espontánea husi apoiantes no suporte do señór doutór José Ramos Horta ba rezultadu eleisoens ne'ebé mak foin agora daudaun projeta hela. Nu'udar númeru provizóriu, la'ós seidauk fiksu, i nafatin señór doutór Ramos Horta akompaña hela evolusaun, ita seidauk determina, ita seidauk deklara dehan katak ida-ne'e vitória finál, uma vez que distritus balun seidauk, ninia votantes, nia boletim de votu seidauk to'o, seidauk halo kontajen hotu. Entaun, ha'u hanoin, depois de kontajen finál, señór doutór Ramos Horta sei halo deklarasaun públika ida relasiona ho rezultadu ne'ebé mak nia alkansa iha prosesu ida-ne'e, prosesu eleisaun ida-ne'e. Nia dehan iha kalan ne'e apoiantes no simpatizantes José Ramos Horta konsentra iha ninia sede kandidatura, hodi akompaña rezultadu kontajen votus iha kada sentru votasaun. Iha okaziaun ne'e, nia mós hato'o sentimentu satisfeitu husi premiadu Nobel da Paz José Ramos Horta kona-ba eleisaun prezidensiál tinan 2022, iha kuaze estasaun fatin hotu-hotu. Joseph Koa, STL News.